uNkulunkulu wasePhakameni. Wena Nkosi owembethe ukuphakama njengengubo. Wena Nkosi owabeka okhokho bethu kulesi siqhingi esinganeno kolwandle. Amadoda ayengakwazi ukuqamba amanga. Amakhosikazi ayengakwazi ukuqamba amanga. Owawubabeke kuleli zwe Nkosi ngoba ubathanda. Unkulunkulu wendoda ebhinqa ibheshu. Unkulunkulu womfazi obhinqa isidwaba. Leli zwe Nkosi owabeka kulo okhokho bethu. Elingafelwa mpukane. Izwe Nkosi elinemvelo engenakulinganiswa. Elivundileyo Nkosi elinezithelo zonke ngobuhle bazo. Elinamanzi agobhozayo lapho Nkosi awuthethe uphuzisa khona imfuyo yethu. Elinezinsimbi eziyizinkulungwane ngezinkulungwane Nkosi owawuthe ziyawuba umnotho wethu. Emzuzwini nesikhathi sakhohliseka Nkosi. Sakulibala wena ungumthombo wokuphila okuphakathi. Sakhonza izitha zethu. Ekukhonzeni kwethu izitha zethu ubuhle bethu balahleka. Ifa lethu Nkosi elikhulu laba ngezalo. Buya Nkosi uhlale nathi. Njengemfula Nkosi yasentshonalanga igobhozela impumalanga lapho ulwandle lwalelizwe lukhona. Umthombo wezibele mpompozela kithi. Ukhumbule Baba nokuba singasenamandla okuzikhumbula. Nokuba sethukile kakhulu endleleni yakho. Qhubeka Nkosi laba bantu bakho balelizwe lasebanzimeleni. Leli zwe Nkosi owawuvele uthande ekuqaleni. Eliyinkaba yezwe lakwaZulu. Umoya wakho Nkosi mawehlele phezu njengamazwi owakhulumayo ngomlomo womprofethi wakho u-Isaya wakwaJuda. Uthi umhlaba wonke uyogcwala inkazimulo kaJehova. Umhlaba wonke uyogcwala ukumazi uJehova. Nxa kunjalo Nkosi baphe abantu bakho ukuba bakwazi. Ngokuba Nkosi sekuyisona isikhathi owakhuluma ngaso. Wathi abantwana benu bayoprofetha, amadodana enu ayoba ngabaprofethi, namadodakazi enu ayoba ngabaprofethikazi. Sekuyisona leso sikhathi Nkosi uyazi wena ukuba kunjalo. Ngalokho-ke Nkosi umoya wakho mawehlele kulo lonke leli. Wehlele Nkosi nasesisalukazini esingasakwazi ukuhamba. Wehlele nasenganeni ekhasayo. Wehlele nasensizini, wehlele nasentombini. Wehlele nasendodeni lakukhosikazi nasekhefini. Ehlele Nkosi nasesihlahleni nezihlahla zeze ziprofethe zikudumise zikubonge njengokuba kakade imilomo yabantwana babantu kayenele ukuba ingakubonga. Lezi ntaba nemimango zifanele ukudumisa nokubonga uNkulunkulu. Ngokuba izulu nomhlaba umsebenzi wezandla zakho. Akekho omunye uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba ngaphandle. Walesekela ngokuhlakanipha kwakho. Ukuhlakanipha kwakho Nkosi okwehla njengemvula emaphikweni akho. Kwehlela phezu komhlaba owawungahlakaniphile Nkosi ukuhlakaniphisa ngomoya. Usikhumbule Nkosi nawe semasimini ethu kwesibulayo. Nkosi izilololwane zethu kube khona okuncane okukhona ukuze singahlubuli kuwe ngenhliziyo sithuke ngenxa yendlala. Ngokuba Nkosi kwenele ilanga elilodwa nelakusasa ukudla kwethu kwaphakade Nkosi wena. Ukhumbule Nkosi kahle abantu basemhlabeni. Ungalibali ukuhlala ulalela izwi lokunxusa kwethu. Izono zethu ungazibheki ngokuba ziyasijabhisa. Uma siza phambi kwakho Nkosi asinakuthokoza ngenxa yakho. Kunokudumala uNkulunkulu wethu ukuba sizenze ngobuwula. Asizenzanga ngokuhlakanipha. Njengomuntu ohamba ngendlela angayazi ebusuku awele emgodini. Akekho omunye ongazikhipha lezo zinto Nkosi. Ngaphandle kwakho malusi olithemba. Akekho omunye ongazihola azise ezibayeni eziwele zaphakade. Ngaphandle kwakho mkhokheli wethu. Siyethemba kuwena Nkosi ngesikhathi zonke. Sikhumbule amathambo obaba nokhokho bethu nogogo bethu nabantwana bethu alele kulo mhlaba onganoni. Owasethembisa wena Nkosi wathi bayovuka. Ngalokho kusho kwakho Nkosi sethemba nanamuhla siyethemba ukuthi bayovuka. Ukuba Nkosi siyakubabona ekupheleni kwalezi zinto. Nobaba bethu siyawubuya sibabone. Nogogo bethu siyawubuya sibabone. Nokhokho bethu siyawubuya sibabone. Nabafowethu nabantwana bethu, namadoda ethu nabafazi bethu siyobuya sibabone. Ngokuba Nkosi ukhulumile wathi uba bengenalutho basala noLazaro. Bayahlala esifubeni somuntu wakho Abrahamu. Wathi Nkosi bayonamathela sebegeziwe. Sebegeziwe Nkosi izilonda zabo. Sezikhazimula Nkosi amafutha akho asezulwini. Bathi bayawunamathela sebegeziwe. Esifubeni senkosi yakho. Siyethemba Nkosi ukuthi kuyawuba njalo njengokusho kwakho. Njengokuba nezulu nomhlaba Nkosi ladalwa yilo lolo zwi elathi obaba nokhokho bethu bayofa. Lathi amathambo ayobizwa ahlangane ithambo nethambo. Lathi Nkosi imsipha nenkansi iyohlangana nesicubu negazi. Lathi ekugcineni Nkosi uyawubiza imoya yonke yamagumbi amane omhlaba. Uyiprofethele phezu kwalawo mathambo avuke Nkosi asiphumele asidumise asibonge. Kube yimpi yakho Nkosi ngokumiso engesenakuphela. Ngokuba Nkosi ukutholakala kwethu thina zoni ukuba sibe ngabakho. Uyazithokozisa izingilosi. Uyakubonga Nkosi labo obathethelele. Qhubeka Nkosi nomuntu wakho, inkosi yalelizwe yasemanzineleni, ukuba Nkosi uyibheke njengenhlamvu yeso lakho. Ungalibali yona ngesikhathi zonke kanye nabantu bayo. Bangabantu Nkosi abampofu. Abantu Nkosi abangazi nakuthi bazawulala bedleni. Koze kube nini Simakade? Abantu bakho belala bengazi ukuthi bazawulala bedleni. Kepha ukhona wena Nkosi. Lapho izinto zonke ziyinala. Ungaqineli Nkosi umthandazo wesihlala sakho. Siyazi ukuba nokuba besingacelanga lutho kuzawuvele usenzele okuhle ngokuba ungubaba olungileyo. Izulu nomhlaba kubonga wena. Lenza intando. Kodwa Nkosi senziwa ukuba singamadoda anosimo. Sikhuluma kade ngoba singabafazi abahlupheka. Singabantwana abahlupheka. Zibheke Nkosi izinyembezi zethu. Umkhumbule Nkosi uMnguni ezimbi zakhe ungazibheki ezinhle zakhe zibe yigugu kuwena. Afane noJakobe owawemukela umnikelo wakhe, wabemukela nothando lwakhe. Khumbule nomuzi wakhe Nkosi nabantwana bakhe abahlakazekile. Umoya wakho mawusebenze phakathi kwabo ngamandla ukuze ube ngufakazi Nkosi ukuthi asizenzelanga lutho, konke kwavela kuwena. Benze abantwana bakhe uMnguni baye nganxanye njengamanzi, ngokuba uma bengayi nganxanye njengamanzi izwe liyakuphikisa ukuba siyanga. Igama lakho Nkosi malibongwe kusukela ekuphumeni kwelanga kuze kube sekuphumeni kwelanga, kusukela empumalanga kuze kube sentshonalanga, kusukela eningizimu kuze kube senyakatho, kusukela ekujuleni kuze kube sekuphakameni. Nangaphansi komhlaba malibongwe igama lakho Nkulunkulu. Akekho omunye obusisiwe ngaphandle kwakho Nkulunkulu wasephakama, owembethe izintaba zokuphakama njengamazolo. Malibongwe nokubonga Nkosi igama lakho, ube imvula yezibusiso phezu kwethu thina bantu bakho. Lezi zinto Nkosi siyazicela sinethemba lokuthi uzawusipha zona ngegama lomuntu wakho uShembe owamthuma kuthina esabe singamazi thina Nkosi, kodwa wena wabe umazi, owamphendula Nkosi waba isiqephu sakho sokunyathela izinyawo zakho. Siyabonga nokubonga Nkulunkulu wethu nemini yakho nabantwana bakho Nkosi obathumile ukuthi ababe kanye nathi namhlanje esiqalayo ukubabona Nkosi bezokhonza kulo muzi wasemduzu Nkosi. Sengathi Nkosi ungaba kanye nabo ezinsukwini zabo lapho bevuka khona imini nobusuku bekubiza igama lakho. Usabele wena Nkosi ungabiza noma bephuma kulo muzi, uphume nabo, uhambe nabo Nkosi, ubavikele Nkosi emazinyweni ezitha zabo.